To the people of Catalonia and to all the peoples of the world, the Catalan nation. A nação, a língua e a cultura catalã têm mais de 1000 anos de história. Jahrhundert hat Katalonien seine eigenen Institutionen, die komplett geschafft haben. Agus rialtas na Catalunya mar an leirús árde ar chearta starúil na Catalunya. El Estado español ha negado el reconocimiento de Cataluña como nación. Hat seine Autonomie beinahe komplett abgeschafft. Et a exercé un traitement économique profondément injuste. And a linguistic and cultural discrimination. المساءات الدولة الإسبانية رفضت كل تفاوض. Hanno violentato il principio della democrazia e dell'autonomia. Und die in der Verfassung vorgesehenen rechtlichen Mechanismen ignoriert. Suveräniteten av Catalunya har innkalt til folkeavstemning for å utøve selvbestemmelsesretten som er anerkjent av folkerett. Eta larrialdi egoeraren egiaztapena aplikatzea ekarri zuen. Malgré la violence et la répression pour tenter d'empêcher la tenue d'un processus démocratique et pacifique, Obywatele Katalonii głosowali większością głosów za Konstytucją Republiki Katalonskiej. La Costituzione della Repubblica Catalana si basa sulla necessità di proteggere la libertà, la sicurezza e la convivenza di tutti i cittadini della Catalogna. Y de avanzar hacia un Estado de Derecho y una democracia de mayor calidad. Wij aan boord aan de belemmering van de Spaanse staat om het recht op zelfbeschikking van de volkeren doeltreffend te maken. We assume the mandate of the people of Catalonia expressing a self-determination referendum of 1st of October. Et déclarant que la Catalunya a le droit de devenir un État indépendant en forme de république.